ubutumwa batanga. Ubutumwa batanga nyamukuru bwari ubutumwa bwo kwihaniza, bwo kugereka inteba ku migwi imwe imwe, nk'umugwi w'amashyirahamwe adaharanira ibyicaro bya politike, amaradiyo cyangwa ibimenyeshamakuru byigenga, hamwe n'imigambo itavuga rumwe n'ukuri ku butegetsi CNDD FDD, ko aribo bakokeza ingwano, ko aribo bateye igitero cyo mu Cibitoke. Ibi rero byasubiye kutwereka yuko byabandanije ya ntumbero bari batanguye mu kwezi kwa mbere, aho bagira imyiyerekano yo gukeza abasirikare yuko bagwanye urugamba neza, kandi urwo rugamba nyene kugeza ino saha bataravuga abateye igihugu, ico barondera, uwari inyuma yabo, ababibafashije. Noneho ngo tumenye neza ingene abafashwe bishwe, kuko hariho n'ivyegeranyo vy'amashirahamwe atandukanye vyerekanye yuko abo bantu bishwe bunyamaswa, bimwe bita ivyaha vyo mu ntambara. Rero tubonamwo yuko iki gikorwa cabaye ku munsi wa gatandatu cabaye akaryo k'umugambwe CNDD-FDD wo gusubira guturubika abo bita bansi canke abakeba nk'uko babise, hanyuma noneho kugira ngo baniyamamaze, berekane, bapime inguvu bafise ingene zoba zingana. Imyiyerekano itegekanijwe, ubwa mbere bwobwo twibaza yuko ibi bintu bitazobandanya, kuko ntitwobemerera yuko mu gihugu citwa yuko kigendera ku mateka n'amategeko, igihugu gifise ibwirizwa shingiro, igihugu kiriko kirasohoka mu ntambara, yuko abarongoye Burundi bo nyene aribo batugarukanamwo inyigisho zibiba urwanko, inyigisho ziteranya abarundi, inyigisho zidoma urutoki ku bantu bamwe bamwe nk'amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike canke ibimenyeshamakuru, yuko aribo bariko barakokeza ingwano. Ivyo bintu, izo nyigisho bariko baratanga zirashobora gutuma mu Burundi haduka bidukwegera akarambara.